Oi, yo. Gilo kau dewek ni bawa beringin ini. Cek. Ngapo kau? Santai. Ai, kau ni. Ngapo cak lesu itu ku jingok dari jauh tadi? Ai, kau ni. Ada masalah. Masalah. Alhamdulillah. Tapi dak biasonyo kau ni cak ini ni. Ado apo kau ni? Ate. Ai, pas. Buntu ya. Pasti ado masalah kau ni. Apolah, cerito samo kami ni, biar kito tu pacak nyelesaike masalah kau dio. Aku ni sedih bae. Yo, sedih tu ado sebab. Kau ngomong sedih bae. Gilo lagi happy. Ado sedihnyo. Ado kau kalu ngomong gilo. Ah, kau ni. Aku ni sedih. Yo sedih ngapo? Tahun ini puaso, sahur dak katek yang banguni. Terus? Buko dak katek yang ngucapi. Terus? Sedih nian. Beda dengan tahun kemarin. Kau ni jomblo. Ai, kau banyak nian cerito. Ah, ai. Kau. Kau nak mano? Balik. Ngapo ngaku kau di situ?